Outro Ou tu a liner. Chosear liner, liquid, pencil, orgel. Puto é o resador. Use te liner, tu criate a do t de linha long e ouro perlazes. Conecte t -te doutes, tem finis telaine, starting front -te liner corner off e oreia. Apling liquid liner. Chak-te Liner. Tu surtate te liquid linear ishuel Michel e ou um el nedo shak te botle. Mak surta te li dix scurefir em shak te liquid linear fora feus secundas. O enuar redi, unis escreu te capand pute bruz ou tof te botle. I te brux sem estuavetou um uns linear on it, ten sweep it cross te eds of te botle. Start in te middle. Placete te ouro per las linee suta titis as closas possibla tui oura e lasas. tui ouro per las linee. o te toardes ou fio ou ras linee. E fio arum reade de tingana e ouro white pencil liner e firstand line, white liquid liner. Filinte gapes. A fterio ave finis e de lining ter o ter corner, lini te inerede jofio ouro per conet lina ande tis lin o fuite te firste lina made. Use-se trocas tu conet e ouro lines an fili totas ni dede ave oune solide, e vem lini o ouro per las E fio mac mistaca, dipa coton suabe insoma macão per remover anduze te tipo coton suabe tu fixite e o cão lipo ao excesso linear ao ver o teu croco é dedo-se. falou for ao enjede lo Wings are optional with liquid linear, but ding-ing-scan o lo E fiou ante tu criate ao enjede lo tan justo follow te a curvo o ter lash line form te o ter corner of fior or lid Tan, fiou linte o ingas ne Tricky at injusta small wing e fio do not want to look to dramatic, go for a longer wing for a ig drama You can use te ed jof a business card to help yokriatia strike plina for te wing. Just place te business card against te lo ter ed jof yokriat ananglian trace along te ed te liquida liner. Yokan al suze tap to create a wings place the tip or lower lash line and at angle get the old shoulder bearing to against the o edge of lower lash and standing up to arms your the or as little want but caping in at more tilt will look more dramatic if you want less dramatic look reduce the amount of tilt or tap. apply Prepare your linear pencil. Tu inserta-te-ei a pencil linear goes on smoothly, e teu pesteje-te-te-te-a rig de temperatura. If your linear feels hard, tem o mig to ante tu ar me e tupe If it feels soft, tem o mig to ante tu call it down tu arme up o pe linear, all to ver a flame for a few secondes tis will soften o linear to de ita gelic consistency teste the liner on or paste before you apply it to your tu to calgon or linoleum three plus inch grit into minutos freezer for about ten minutes before you apply it will help to prevent the pencil liner from crumbling <Sellt> out the outer okay. corner of your eyelid place your fingers on the outer edge of your eyelid place your fingers and pull outwards gently so that the eyelid is stretched Tis duellé optou em surtatio tiou criatas traight velina longi a lasline e o also ante tu close your e ali das geopolit de raise i ora dos note block tiou lasline a tal ponto it to mais also beliop full to rest i elbow on a table or countertop to que your pio durante Start at ter inner cornerando orca cross. Bejin le ningtaine Corner of feu au réal et ne mouvât vers le mac o gussio dos shorts sorte de strocca a if you want to make inorej the look of the open tenho mais considera para ter color justo tu ter corner of your per lash For example, e o cola e creão color é de linear ontem corner and a brown color é de linear ontem outer ter corneres. Considero tig for amor natural look. E want anta really natural look. Tenho amigo te consider tig lining e ao To Tu tig-tlinning e oreias only apply e all linear to the space between the or the reason or per LIDE. to show the accentuate the CREATING a dramatic linear point to cant canting or perand, or line for a natural look three tick IN with or neutral CHADE, SUSAS the slick brown or lower or E line if you decide to remove OURO lower LIDE. Plácia fingirão ter ou ter é de jofior loir lidando polita tanta. Tã, pling o zing shortes estroques, justas se o diduit tétop lir. Line te entir boton las fora dramatic lope, Lining te entir loir las line alonguit e ouro per las line o em loque ven mor dramatic. Line juste te ou ter al fofte loir fora amor subtil, lope yo can also use a linter shadow femme in here for teal or last to make bit less dramatic for example yo color duzia brown shadow in your lower eyeliner a plena jelinear a plena jelinear to a necio effect teal in your brujo jelinear is alicum in this small pot and you a neal liner brush to apply it quando o ar redito apelior liner, uniscreu-te-lhe frontepotande dipior liner brunzinto te gel liner suta-te te de gisco até din gel liner. Gel liner candriocicli, sumac surta te replace-te-lhe das a se o ar If primeiros enes a little drior stiff, ten o alço ante te arm te o randes te ma quite as i Start at your inner and outer corners. Regina tegel inner tu your inner laslin movin vinto ardes te center, but do not fil Ta, a plissom l inner tu in your outer laslin movin tu ardes te outer If your elis cover o pior eliner, inner, ten a plitel inner in arshape. Tis will elop tu ensurtati ou pen, 15. A no teropção, isto cria several dots along e aural line, and then connect t dots to create a line. Fill in the center. After you have started lines on in the inner and outer edges, then you can fill in the along the center of your larger line. Use soft small strokes to create a level line along your upper larger line. To ensure that to line is even, you may need to over it several times.

a neutral tone to your e ador to your aureoles to begin e it with color. for example, you can use a nude shade for like, brown shade. use a flow fibers to apply a plia, as, layer of feminized do alverio aureoles. adays ador to the edges of your aureoles. next, apply some medium brown as te to the outer edges tis will start to enhance your allies and create a nice backdrop for your katai linear follow up time brown, shadow white some black isado verta semi ara point to a place where black isado total linear edge of your allies is tis will help to create a time smoke effect adans adored to total total of your allies next a me de um brown as a douto te outeredes of your elides. Tis will start to answer your uter elides and create a nice backdrop for your cateia and Follow up de medium brown shade white some black as a over to some area. apliçam black as a douto te ineredes of your elides as well. Tis will opt to create a taste effect. Line ouro perlas line. Nota tio ave fenizeda pling e aureza do, e o canstarte tulina e auroper las lino it blaca e alineir. Tak te e and bajimbi a pling it tutel ter and ineredges ofi auroper e alides, tem filinteis enter. E fi o ar os bruz, tem a sur tate te bruzis e vem te dantate ter ar no clumpes ofliner se tu conte bruz. Criate your wingas. Neste, estende a orelhineira o tepaste tedes o fio a orelhidando a puardas. Folote a curvo o fio a orelhashline el o criate teu wings. Te, fio linter e betuenteis center of teu oingante a orelhides. Em o ardona, e o xol da via dramatique, tico o king cate a orelhineir mascara and, and falce eu can finish your look with some mascara and false lashes if desired. adding mascara will help to define your eyes and false lashes will give you an more dramatic look. Trickling or lashes before you apply mascara to give them some extra volume and definition.